nhiều chủng phu xã công an tara chiết Campuchia sôm thưa ca ông pin nhiều chủng phu xã công an tara chiết rùm tiềnประเทศสมาชิกอาเซียนบรรดาที่พนักงานองค์การสหประชาชาติบรรดาประเทศสังเกตการพิเศษคือประเทศอาเซียนปัจจุบันมาเลเซียสหรัฐอเมริกនិងប្រទេសចិនសូមឲ្យគាំទ្រនៅយន្តការសច្ឆានុម័តដើម្បីត្រួតពិនិត្យសភាពការដូចជាការស្នើឡើងនៅយន្តការត្រួតពិនិត្យរបស់អាស៊ានកម្ពុជាក៏សូមអំពាវនាវដល់ប្រព័ន្ធឃោសនាទូទៅសូមឲ្យស្វែងរកការពិតជាសច្ឆានុម័តដោយគាំទ្រដល់យន្តការផ្ទៀងផ្ទាត់ឯករាជ្យដូចជាការស្នើឡើងនៅក្រមត្រួតពិនិត្យរបស់អាស៊ានហើយសូមឲ្យជៀសវាងផ្ដល់ភាពស្របច្បាប់ចំពោះការបកស្រាយជាឯកតោភាគីដែលមិនគិតគូរទៅដល់ការពិតដែលកើតមានឡើងហើយនឹងការបង្ហាញយ៉ាងច្បាស់នៅការតាំងចិត្តរបស់កម្ពុជាចំពោះការអត់ធ្មត់ហើយនឹងការទូតក្នុងឋានៈជាប្រទេសស្នេហាសន្តិភាពកម្ពុជាសូមអះអាងនៅការគោរពដ៏ពេញលេញរបស់ខ្លួនចំពោះកិច្ចព្រមព្រៀងឈប់បាញ់ហើយនឹងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការពេញលេញជាមួយនឹងកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់តំបន់និងរបស់អន្តរជាតិដើម្បីធ្វើឲ្យសភាពការមានស្ថិរភាពCambodia noted with disappointment the disinformation campaign being conducted by Thailand, where both countries are engaging in dialogue for the full implementation of the ceasefire. This campaign is seen as an attempt to mislead the international community, mischaracterize Cambodia's position, and divert attention from Thailand's own actions on the ground. However, we wish to highlight the following. First, clarification of Cambodia's action and intention. Cambodia has consistently demonstrated its goodwill, restraint, and commitment to peace, notably by fully complying with the ceasefire agreement reached during the special meeting on 28 July 2025 in Malaysia. Actively participating in good faith in General Border Committee talks, seeking a political negotiated solution to the crisis. Hosting inspection tour of foreign diplomats and UN agencies to refugee sites to ensure transparency. Cambodia has never initiated hostilities, and any military engagement was defensive and within its own territory. Second, Cambodia's response to some allegation. Cambodia firmly rejects the unfounded allegation made by Thai officers which falsely portray Cambodia as the aggressor and accuse Cambodia of violating the ceasefire and targeting civilians. These claims are not only factually incorrect but also dangerously misleading. Cambodia reiterated that it has acted only in self-defense in response to incursions into its territory and has consistently observed the ceasefire with restraint. The Cambodian armed forces have not targeted civilian areas. Cambodia also rejects the accusation that
it has used civilian population or refugee movements for political gain. On the contrary, Cambodia has provided international diplomats and UN agencies full access to displacement sites, facilitating humanitarian aid and publicly call for the safe return of civilians to their homes through the complete implementation of the ceasefire. Cambodia considers such allegation aimed at discrediting Cambodia. Thus, call for end of disinformation and return to dialogue. Cambodia strongly urges Thailand to abandon its current course of public misinformation and instead return to the path of good faith dialogue and regional cooperation. The current campaign of disinformation not only undermines trust between the two countries, but also threatens the progress made under the ceasefire agreement. Cambodia remains committed to resolving all disputes peacefully through diplomatic mechanisms, particularly the General Border Committee, which has yielded productive results. Fourth, appeal to the international community. Cambodia respectfully calls on the international community, including ASEAN member states, UN agencies, observer nations, particularly the current ASEAN chair Malaysia, the United States, and China, to support objective mechanisms for monitoring the situation, such as the proposed ASEAN monitoring team. Cambodia also urged global media outlets to seek objective truth by supporting independent verification mechanisms, such as the proposed ASEAN monitoring team, and to avoid legitimizing one-sided narrative that ignore facts on the ground and Cambodia's demonstrated commitment to restraint and diplomacy. As a peace-loving nation, Cambodia affirms its strict compliance with the ceasefire agreement and its full cooperation with all regional and international efforts to stayសូមអរគុណឯកឧត្តមជុំសុនារីអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការបរទេសនិងសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិដែលបានបញ្ជាក់ច្បាស់ពីជំហររបស់កម្ពុជាយើងចំពោះដំណោះស្រាយផ្សេងដែលកើតឡើងជាមួយនឹងប្រទេសថៃហើយបដិសេធចោលរាល់ការចោទប្រកាន់គ្មានការពិតប្រឌិតបំភ្លឺបំភ្លៃដែលភាគីថៃតែងតែធ្វើមកលើកម្ពុជាយើងជាបន្តបន្ទាប់តទៅនេះខ្ញុំសូមជូនវេទិកាជូនលោកជំទាវឧត្តមសេនីយ៍ឯកម៉ាលីសុជាតាអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការពារជាតិវិញម្ដងបាទសូមអញ្ជើញលោកជំទាវឧត្តមសេនីយ៍ឯកបាទចាសសូមគោរពអរគុណអាដាមសូមជម្រាបសួរដល់សាធារណជននិងអ្នកសារព័ត៌មានទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់រាប់អានចាសនៅវេលានេះផងដែរនាងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពអំពីស្ថានភាពនៅជួរមុខតាមព្រំដែនកម្ពុជាថៃក្រោយពេលចូលយុទ្ធមាននៃបទឈប់បាញ់រវាងយោធាកម្ពុជានិងយោធាថៃដែលវិវត្តមកដល់ថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2025ចា៎ចំពោះសភាពការនៅតាមបន្ទាត់ព្រំដែនទិសខេត្តព្រះវិហារនិងខេត្តឧត្តរមានជ័យមានភាពស្ងប់ស្ងាត់ចា៎គិតចាប់តាំងពីម៉ោង6ព្រឹកដល់ម៉ោង10:00នាទីព្រឹកនេះចាសម្រាប់ថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2025ចំពោះកងកម្លាំងរបស់យើងគឺនៅតែរក្សាស្ថានភាពប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់ក្នុងការបំពេញតួនាទីរបស់ខ្លួនយ៉ាងខ្ជាប់ខ្ជួនហើយកម្ពុជាសូមបញ្ជាក់សារជាថ្មីម្ដងហើយម្ដងទៀតថា
គោរពយ៉ាងម៉ឺងម៉ាត់ចំពោះការអនុវត្តបទឈប់បាញ់ដែលបានឯកភាពគ្នានៅទីក្រុងភូត្រាចាយាប្រទេសម៉ាឡេស៊ីកាលពីថ្ងៃទី28ខែកក្កដាឆ្នាំ2025ជាមួយគ្នានេះក្រសួងការពារជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមបញ្ជាក់អំពីការតាំងចិត្តខ្ពស់និងការបដិញ្ញាចិត្តរបស់ខ្លួនថាយ៉ាងពេញលេញចំពោះការគោរពកិច្ចព្រមព្រៀងនៃបទឈប់បាញ់ដែលសម្រេចបានតាមរយៈកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងពីសំណាក់ប្រទេសម៉ាឡេស៊ីសហរដ្ឋអាមេរិកនិងចិនដែលជាសាក្សីសំខាន់និងទទួលបានការគាំទ្រពីនិងស្វាគមន៍យ៉ាងទូលំទូលាយពីសហគមន៍អន្តរជាតិនិងឆ្លុះបញ្ចាំងពីបំណងរួមសម្រាប់សន្តិភាពនៅក្នុងតំបន់ជាមួយគ្នានេះផងដែរនៅព្រឹកថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2025នេះអាដាមនាយឧត្តមសេនីយ៍ឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការពារជាតិកម្ពុជាអាដាមឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីទាសីហាបានដឹកនាំប្រតិភូយោធាជាន់ខ្ពស់នៃកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទអញ្ជើញចូលជួបសម្ដែងការគួសមជាមួយអាដាមអាន់វ៉ាអ៊ីប្រាហ៊ីមនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រទេសម៉ាឡេស៊ីនិងជាប្រធានអាស៊ានបដូវវេននៅវិមាននាយករដ្ឋមន្ត្រីជាមួយគ្នានេះផងដែរអាដាមនាយឧត្តមសេនីយ៍ទាសីហាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការពារជាតិនិងដឹកនាំប្រតិភូយោធាជាន់ខ្ពស់នៃកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទចូលរួមកិច្ចប្រជុំវិសាមញ្ញគណៈកម្មាធិការព្រំដែនទូទៅកម្ពុជាថៃ GBC ដែលមានតំណាងមកពីប្រទេសម៉ាឡេស៊ីសហរដ្ឋអាមេរិកនិងប្រទេសចិនចូលរួមសង្កេតការណ៍ក្នុងកិច្ចប្រជុំនៅរសៀលថ្ងៃទី7នេះផងដែរចំពោះព័ត៌មានអំពីលទ្ធផលកិច្ចប្រជុំនាងខ្ញុំនឹងជម្រាបជូននៅការធ្វើស្ដីសង្ខេបព័ត៌មាននៅពេលក្រោយ Good morning fellow Cambodian citizens and member of the press. I have some updates to share with you all in addition to this morning first briefing. As of 6 a.m. on 7 August 2025 up to 10 a.m. this morning, the situation along the front line in Prah Vihear and Udon Minjay province remain calm and stable. The Cambodian Armed Force remain fully vigilant and of highest courses of fulfilling their duty. Cambodian Armed Force remain resolute in their commitment to upholding and implementing the ceasefire agreement reached on 28 July 2025 in Putrajaya, Malaysia. The Ministry of National Defense of the Kingdom of Cambodia reaffirmed its full commitment to the ceasefire agreement reached through the lead effort of Malaysia, the United States of America, and the People's Republic of China as key witnesses. The ceasefire, widely welcomed by the international community, reflects the shared aspiration for peace in the region. On the morning of August 7, 2025, His Excellency General Tiaseha, Deputy Prime Minister and the Minister of National Defense, led a senior military delegation of the Royal Cambodian Armed Force to pay a courtesy call on His Excellency Anwar Ibrahim, Prime Minister of Malaysia and current ASEAN Chair at the Prime Minister's office. At the same time, His Excellency General Tiaseha, Deputy Prime Minister and the Minister of National Defense, will lead a high-ranking military delegation of the Royal Cambodian Armed Force to attend the extraordinary meeting of the Cambodia-Thailand General Border Committee, GBC, with representatives from Malaysia and the United States and the People's Republic of China participating as observers in the afternoon of August 7, 2025. Further information regarding the result of this meeting will be shared at the later press briefing. Thank you. បាទសូមអរគុណលោកជំទាវអ្នកនាំពាក្យ
ក្រសួងការពារជាតិដែលបានធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពថ្មីចែកជូនព័ត៌មានដល់ជនរួមជាតិយើងជ្រាបបាទហើយព័ត៌មានមកពីម៉ាឡេស៊ីកិច្ចប្រជុំគណៈកម្មការព្រំដែនទូទៅ GBC យើងនឹងចែកជូនបងប្អូនយើងជាបន្តបន្ទាប់បាទនៅរសៀលនេះសូមរងចាំទស្សនាបាទនៅពេលនេះកម្មវិធីយើងសូមបិទបញ្ចប់តែប៉ុណ្ណឹងយើងខ្ញុំទាំង3នាក់សូមអរគុណនិងសូមគោរពលាតែប៉ុណ្ណេះបាទ